My people, hey, this thing wey dem dey actually talk na better truth. Eh? Say wetin you do person o, whether good o or bad, e go surely return back to you. See wahala o, as Sam Larry dem don report o, say e involve in a ghastly car accident, and thank God o say e survive. My people, the worst situation be say Mohbad their fans o, dem dey rejoice o over this new report o, say Sam Larry involve in a motor accident, as dem come dey talk o say na better mission incomplete. Hey, my people, una know say Sam Larry, when Mohbad be dey alive o, e bully this guy well well, even to the extent wey people come dey suspect o say na him o wey actually kpai this guy. Hey, na recently now we come dey hear o say e actually involve in motor accident. Now Mohbad fans say this one no be small, na just small thing, e just dey start, because hey, na better incomplete mission o. The mission e never complete at all. So my people, I know say una no like miss out for this gist wey I get for una, because this one e strong well well. I just wan go on a short break o, make una no go anywhere, make una relax, but dey come back, come yarn una the full tori. Welcome to Aproko Gist TV, a platform where we keep you updated and informed about the latest happening gist on social media. If you haven't already, please do subscribe to our YouTube page and don't forget to like and share and turn on your notification bell to be notified when we drop our next video. And don't forget to follow us back on Facebook at Aproko Gist TV. To all wonderful internet subscribers, thank you so much for your wonderful support. We don't take it for granted. And now to our viewers, enjoy and stay tuned. My people, una welcome back. So as I tell una, this story wey I get, e strong, eh. Hey, people really get mind o. But no matter wetin person do you sha, e no reach for you to miss the person o wey him kpai. This one na popular Lagos social, this, you know, light o, Sam Larry. E don become another subject o of ridicule online. Even since after Mohbad demise o, e don become a better subject of ridicule, as every time and then dem dey always attack am. Even after dem don reportedly announce say Sam Larry involve in motor accident, still then dem still dey attack am. Hey, my people, this accident take place o along Ibeju, this, you know, Lekki axis o, and the driver side, e completely damage, my people. This one, e no reach person to survive at all. But according to them, dem say e survive. Meanwhile o, Mohbad fans o, as dem hear this one, Mohbad fans and supporters o, dem come derive joy o for this unfortunate incident o, this event o wey happen, as dem come dey make different ruthless observations o online. Omo, no comment wey dem no drop for Sam Larry online o. Instead of them to also dey sympathize with Sam Larry or this thing, omo, my people, dem go dey talk say this one na just the beginning o, this one na just the starting. Say e get luck say e even dey alive, say e no even suppose dey alive. Ah ah, person wey just survive from accident, wey suppose to dey receive sympathy from people online o, as e announce am, na im come dey receive better attack online o. Talk say when you be dey, this thing o, dey disturb that guy when he be dey alive, Mohbad, when he be dey alive, when you be dey busy dey humiliate am o, nothing you no do that guy o, you bully am, nothing you no do am, to the extent say e result to im demise. Now you come want us to come sympathize with you. Hey, my people, Mohbad fans and supporters o, this one, dem dey hot. I dey tell you, dem dey hot, dem no find am funny at all. As dem come dey derive joy in this thing o, this event wey happen. Say this one na just the beginning. Say wetin you do person go actually come back to you. Na bad wey you do Mohbad, so wetin you do am go actually come back to you. Na wetin people come dey yarn. Popular Lagos socialite o, wey im name na Samson Irifolami Balogun, aka Sam Larry, was reportedly involved in a road accident. The report reaching Legit o come claim say this incident take place along for Ibeju Lekki. According to eyewitnesses o, wey come talk say omo, the situation o occur for the highway o, and Sam Larry vehicle o sustain better severe damage. According, this, especially for the driver side. Hey, this viral video for social media don come dispute the aftermath of the accident, wey don come leave Sam Larry automobile o damaged totally. Although the entertainment executive o was not, this, you know, spotted in the trending footage o, sources come claim say im dey receive medical treatment as we dey talk like this. Na wetin make Mohbad fans o, dem come derive joy for this one o. Omo, dem dey jubilate as I dey talk to una like this. This one, one, e sweet their body well well, e sweet netizen body. Say this thing no happen to Sam Larry, my people. Una know say before Mohbad kpai, you see Sam Larry, Naira Marley, they don become the better enemy o for Mohbad side. Both videos, this one no be say we dey hear say him bully am. This one we see evidence, videos of when this guy dey actually dey bully Mohbad online. Even when this guy Mohbad even come out dey cry o for the video, they say if anything happen to am, make dem hold Naira Marley and Sam Larry responsible. Even though say we never still this one uncover the mystery o behind this Mohbad passing, we never still know wetin really kpai Mohbad till now. Still then, say even though say no be Naira Marley o or Sam Larry wey get hand for wetin happen to them, but for the fact say evidence dey online or videos dey online when im dey bully this nigga, when im dey bully Mohbad when im be dey alive, omo, na that one wey don come make people vex well well o. People like this, they don vex for them to the extent say e even reach for them to even comot them for this world. Hey, my people, imagine accident wey happen, wey everybody suppose to dey sympathize with the victim o, dey talk say sorry say this kind of thing happen, say thank God o, or dey praise God or all this kind of, na im dey rush go dey talk say this one na mission incomplete, say im get luck say im survive. That means say dey pray make im no survive this accident o. People wey dey this world dem, especially Mohbad fans wey dey this world, wey ready to kpai this Sam Larry, e plenty o. This one don really come show evidence say e plenty, say dem many well well because of wetin this Sam Larry do Mohbad when e dey alive. Now they don dey wish for am o, say make him kpai, say why him survive, he no even suppose survive this kind of accident sef, na kpai him suppose kpai by now. Hey, my people, imagine a human being also wishing a fellow human being demise join too. Yes, I know say him do wrong. Wetin Sam Larry do, e wrong well well, my people. E reach o, e reach for all this kind of thing, but our conscience, we dey serve, no be God wey we dey serve, we dey serve God, but we no good for us to dey wish our fellow human being demise o. But all we go talk be say wetin him do go actually come back to am, and na wetin don dey happen to am. My people, na the update o wey don dey happen online. I say make I rush come give una. If una get wetin to talk concerning this matter, make una rush go the comment section, go drop am there. How una take see this story wey I bring come for una? Wetin Mohbad fans dey come out dey yarn, e nice at all or e no nice? Make una write am down for the comment section. Thank you all for all the support wey you don dey give my page. Omo, una twale, una too much well well. So if una never subscribe, una hit the subscribe button and also like and share to your family members so they go also know the koko wey dey actually happen, and you go dey notified o anytime wey we drop any hot gist. So my people, we don come to the end of this segment for today.